Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, Chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulira misonzi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana, ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo. Mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni, Ambuye achifundo, tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo ndi mau anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha, pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Kukongola kwanu kuposa kukongola kwa matupi amene adzafa. Mawu anu onse ndi odzadza ndi chaulere. Mtima wanga wadzadza ndi nkhani yokoma. Ndikuimbira mfumu nyimbo yangayi. Lilime langa lili ngati cholembera cha katswiri wodziwa kulemba bwino. Inu ndinu wokongola kwambiri koposa anzanu ena onse. Pakamwa panu pamatulutsa zokoma zokhazokha. N'chifukwa chake Mulungu wakudalitsani mpaka muyaya. Inu ngwazi yolimba mtima, mangirirani lupanga lanu m'chiwuno, mu ulemerero ndi ukulu wanu. Pitani ndi ulemerero wanuwo kuti mukagonjetse adani anu onse. Mukateteze zimene zili zoona, zachifatso ndi zachilungamo. Dzanja lanu lamanja likaonetse ntchito zanu zoopsa. Mivi yanu ndi yakuthwa, imalasa mitima ya adani. Mitundu ina ya anthu imagwa pansi pamaso panu. Mpando wanu waufumu, Inu Mulungu, ndi wamuyaya. Mumaweruza molungama mu ufumu wanu. Mumakonda chilungamo ndipo mumadana ndi zoipa. N'chifukwa chake Mulungu, Mulungu wanu, wakusankhani, wakudzozani ndi kukusangalatsani kupambana anzanu ena onse. Zovala zanu n'zonunkhira mure, aloe ndi kasiya. Nyumba zanu zachifumu n'zomangidwa ndi mnyanga. Mmenemo zoimbira za nsambo zimakusangalatsani. Ana aakazi a mafumu ali m'gulu la mbumba zanu zolemekezeka. Kudzanja lanu lamanja kwaima mfumukazi yovala zovala zagolide wa ku Ofiri. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Kukongola kwanu kuposa kukongola kwa matupi amene adzafa. Mawu anu onse ndi odzadza ndi chaulere. Chilimbi 2. Suyo mkwati, kamuchingamireni. Tsono mverani, tsono mvera kuno, mkwati wamkaziwe, imva mau anga ndipo uwaganizire bwino. Iwala abale ako, iwala abale ako ndiponso nyumba ya bambo wako. Mfumu idzakukonda chifukwa cha kukongola kwako. Umuweramire popeza kuti ndiye mbuyako. Anthu a ku Tiro adzakukopa ndi mphatso, olemera kwambiri adzakunyengerera ndi chuma chawo chamitundumitundu. Mwana wamkazi wa mfumu ali m'chipinda mwake, wadzikongoletsa kwambiri, wavala zovala zoluka ndi thonje lagolide. Akupita naye kwa mfumu atavala zovala zamaluwa, pamodzi ndi anamwali anzake omuperekeza. Akuwaperekeza ndi chimwemwe ndi chisangalalo pokalowa m'nyumba ya mfumu. Inutu zidzukulu zanu zidzalowa m'malo mwa makolo anu, mudzawasandutsa mafumu pa dziko lonse lapansi. Ndidzamveketsa mbiri ku mibado yonse. N'chifukwa chake mitundu ya anthu idzakutamandani mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Suyo mkwati kamuchingamireni. Chilimbi 3. Mulungu adafuna kubweretsa zonse pamodzi mwa Yesu Khristu nthawi yake itakwana. Tiyamike Mulungu Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale woyera mtima ndi wopanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu tilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwakukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana, pakutipatsa Mwana wake wokondeka ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya Mwana wakeyo Mulungu adatipulumutsa, adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwaluntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwakukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi zapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adafuna kubweretsa zonse pamodzi mwa Yesu Khristu nthawi yake itakwana. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aroma, Aroma 12 verse 1 mpaka na 2. Abale, popeza kuti Mulungu wachita chifundo chachikulu chotere, ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe yamoyo, yopatulika ndi yokondweretsa Mulungu. Imeneyi ikhale njira yanu yopembedzera Mulungu mwauzimu. Musamatsanzire makhalidwe a anthu odalira zapansi pano, koma Mulungu asinthe moyo wanu wonse pakukupatsani mitima yatsopano. Pamenepo mudzatha kudziwa zimene Mulungu afuna, ndipo mudzazindikira zimene zili zabwino, zangwiro ndi zomukondwetsa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha Amayi Mariya. Musamaweruza anthu ena kuti ndi olakwa kuopa kuti Mulungu angakuweruzeni. Mmene inu mumaweruzira ena, ndi mmenenso Mulungu adzakuweruzireni inuyo. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Musamaweruza anzanu ena kuti ndi olakwa, kuopa kuti Mulungu angakuweruzeni. Mmene inu mumaweruzira ena, ndi mmenenso Mulungu adzakuweruzirani inuyo. Mapemphero. Ulemu kwa Mulungu Atate amene adalonjeza kudzera mwa Mwana wake kupereka chomwe chapemphedwa ndi amene amapemphera pamodzi. Mokhulupirira lonjezo limeneli tiyeni tipemphere. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Ambuye, mudapereka lamulo kwa Mose pa phiri la Sinai, ndipo mudalifikitsa polungama penipeni mwa wodzozedwa wanu. Onse athe kuzindikira lamulo lolembedwa m'mitima mwawo ndi kulisunga mokhulupirika monga pangano. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Apatseni amene ali m'maudindo olamulira mtima woganizira za chisamaliro cha abale ndi alongo awo amene adayikidwa m'manja mwawo, ndi kulimbikitsa mitima ya anthu kuti azithandiza atsogoleri awo. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Limbikitsani ndi mzimu wanu mitima ndi nzeru za amishoni, ndi kudzutsa gulu lalikulu lowathandiza kuchokera ku mafuko onse. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Perekani chaulere chanu kwa ana kuti athe kukula mchikondi chanu, ndi kwa achinyamata kuti athe kufika pa msinkhu wokhwima pokukondani ndi kusunga malamulo anu. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Kumbukirani abale ndi alongo athu amene adagona tulo mu mtendere wanu. Pamapeto pake abweretseni ku moyo wosatha. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi. Ambuye, ayang'aneni anthu mwachikondi pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Mulungu Atate athu, tithandizeni kupeza moyo watsopano podzilanga. Titetezeni ku tchimo ndiponso tithandizeni kukhala motsatira lamulo lanu lachikondi. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife kwa zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.